Sabse age awareness news ama baba khan ke dibole mon ase, specially bacha karne. Ki karne ase koile India te survey ekta loise koise ama baba logote na, etu time te ama baba khan para koise ki 33% ama baba khan para koise ki tai khan la bacha khan tu online para manu najana manu khan para approach kurise koise, tai khan logote humabole nohoile friends banabole. Etu tu ekdum biya tarika, biya laga rasta para tai khan ke approach kuri ase koise. Etu nishina bacha bishi tai khan la rasta harai ase, aro najana manu logote polai ase. Etu pichete tai khan la future tu biya hoi ase. Etu karne ama baba khan para hushar kuribo lage ase, bacha khan tu phone chua time te online te bhal para thoi ase na biya para thoi ase, etu khan bi aware kuribi koi kena etu sabse age apni khan ke janai di ase. Aro Prime Minister Narendra Modi para tai khan para ja sal tai khan la government tu India te 1 lakh job provide, 10 lakh job provide kuribo koa nishina. Kali, aji tai khan tu 71,000 appointment letter central government te kam kuribole etu kuri ase koise. Etu tu ekdum khushi pai ase. Ki karne ase koile tai para promise kura nishina appointment letter tu 71,000 manu ke dibole ase koise. Kam se kam fulfill kura ase politics la etu promise khan bi. Etu karne etu bi short para apni khan ke janai di ase. Aro international laga news tu ki ase koile, China aro India border phale, LAC laga border phale, China manu khan tu etu border la usor te dam ekta bana ase koise. Dam tu ki ase koile tate pani bishi jama kura laga jaga ekta bana ase koise. Etu kinika janise koile through satellite, opor pura, akosh pura dekha laga satellite pura dekhise koi ase. Etu tu ekdum biya laga ase kobo Indian manu karne. Ki karne ase koile border phale, Arunachal Pradesh border phale enika develop kura ase koise China manu khan para. Etu tu ekdum nohobo laga ase, etu karne etu bi short para apni khan ke janai di ase. Aro Assam te recently patients aro tai laga ama baba khan para mani bimar hoa manu treatment lobole aha manu khan para doctor ekjon logote ekdum nahobo laga argument mani biya kotha koise aro jhagra ulaise koise doctor logote. Etu karne doctor khan para aji tai khan tu medical service etu pura ban kuri kena aji government hospital ban kuri kena tai khan tu protest kuri ase koise. Aro koi ase tai khan tu safety pabo lage koi ase. Ki karne ase koile doctor ekta ase, patient khan sai ase aro patients khan para tai logote enika biya kam kura shuru hoise koile nohobo to. Etu karne tai khan tu protest kuri ase, hospital te ban kuri kena enika protest kuri ase koi kena etu bi short para apni khan ke janai di ase. Aro khushi khobor tu ki ase koile Punjab te manu ekjon, baba ekjon tu poila para since from 35 to 40 years enika tate Punjab te lottery laga ticket kini thake koise, ek din na ek din tu lucky number pabo koi kena. To etu nishina date 16 te, January date 16 te ticket ekta kinisile, hosa bi tai tu 5 crore laga dam ticket pai kena ase koise. Etu tu ekdum khushi pai ase koise. Tai bi ki karne ase koile tai para koise ki poila para itya bar 35 to 40 years hoi ase tai para ticket kina tu koise. To itya tu tai 88 years old hoise koise etu baba. Hoile bi itya tu 5 crores paise. Etu karne tai para koise ki tai laga bacha duita ke etu poisa tu distribute kuri dibo koi ase. Aro koi ase ki government khan para 30 to 35% tu tate kati lobo koi ase tax te. Hoile bi dusra baki poisa tu enika tai khan tu enjoy kuribole ase koise. Etu karne etu bi short para apni khan ke janai di ase. Aro ekdum sad news tu ki ase koile Assam te bacha aro tai laga grandmother, duita bacha aro grandmother, tai jon tu etu rice cake khaise koise. Etu pichete stomach, tai khan la pet bimar bikha shuru hoise aro etu logote ulti bi shuru kurise. Etu time te tai la grandmother aro tai khan, tai laga bacha duita ke bi morise koi ase. Etu food poisoning suspect kuri ase koise. Etu karne hushar kuribi, kot para etu khan khai ase, etu khan bi hushar kuribo lage na, andas pondas para ki bazar te bikha ase, etu khan tu nakhabo lage koi kena etu bi short para apni khan ke janai di ase. Aro Mumbai te manu khan para ATM te kinika kuri kena poisa chor kurise, etu tu ekdum najane, exactly chor bi nohoi, etu tu tai khan pra tate power supply kura tu kati di kena ATM machine pra poisa ulaise koile enka loi dia tu 9.92 lakhs poisa chor kurise koi ase. Etu bi 5 din bhitor pra, 5 days bhitor pra. Etu tu kinika chor kurise, enka poisa kinika ATM pra ulaise, etu tu kahani tu nakoi. Kila manu koise koile dusra manu bi etu try kuribo to. Etu karne etu la tarika tu nakoi, hoile bi manu khan pra enika ATM pra poisa ulai di kena ase koise. Etu karne police khan tu etu manu khan bisara ase koise. Ajikali chor kura manu khan tu kinika kinika rasta bi banai kena enika chor kura ase to. Etu karne etu bi short pra apni khan ke janai di ase. Aro Assam te manu ekjon tai pra, manu ekjon pra aro bi government service te interview dise koise. To etu time te etu manu pra koise ki apni pra etu job pabole ase koile 10 lakhs dibo lage koi kena 2019 pra 10 lakhs etu cha pani kobo, 10 lakhs khaise koise. Etu karne ja kali pra Assam police khan pra etu case saise aro etu nishina enika cha pani karne poisa job pabo karne poisa loa karne etu manu arrest kuri loi kena ase koise. Etu tu ekdom hobo laga ase, manu khan tu exam bhal pra dia ase, hoile bi poisa kun bishi dibo etu ke dia ase to. Enika la tu ekdom hobo laga ase, etu karne tate Assam police khan pra etu manu bi arrest kuri loi kena ase koise. Etu karne etu bi apni khan ke janai dia ase. Aro Guwahati te manu khan pra ganja la business kuribo karne dure thakise koise, gari pra loi jai thakise koise. Etu karne police khan pra information paise ki manu khan pra enika mal bukhi kena ase koise. Etu karne police khan pra gari bisarise, gari search kurise, etu nishina police khan pra tate ganja 2 crore laga dam seize kuri loi kena ase koise. Etu nishina manu ekjon bi etu logote arrest kuri loi kena ase koise. Ganja 2 crore laga dam. To iman ganja manu pra khaise koile kiman manu moribo thakise na, addict kiman manu pra addict kuribo thakise. Etu to ekdom hobo laga ase. Etu karne etu bi short pra apni khan ke janai di ase. And guys, thank you very much for watching this video.